pasupasu pardongansaripeon hamu marhite inang pandita, naposo ni Tuhanta. Jadi adong do dipasahat hurianta songon tanda mata, songon dalanmuna, songon jamita ni amang inang pandita nangkin, ingkon torus hamu mardalan di dalan ni Tuhan i, jala keluargamuna gabe keluarga na boi sitiruon, jala gabe sada contoh ma hamu di tongatonga ni huria, suang songon i di angka pardongan sekitarna ate. Jala tanda on kesepakatan ni hurianta do on, jala sude na manjalo pasupasu pardongansaripeon dipasahat hurianta do sanda mata di hamu na dua. Jadi hupasahat hami ma di bagasan partingkian on. Marsijalangan ma.